Hola, ¿cómo están? Hola, yo soy Mía. A mí. Sí. Bueno, hoy día les traemos algo súper lindo. Mía. Ok. Encontré estas tablitas y lo que voy a hacer es, bueno, retirar esto de acá. En acá dice eat. It. Y lo voy a pintar, con esta de acá. Tengo chalk paint que tenía ahí acumulada del color que me gusta. Así que lo que voy a hacer con la tablita es pintarla. Y le pedí ayuda Mía para que me pinte 3 letras. Y acá dice Con eso eat. It. Entonces Mía las va a pintar con esponja y con acrílico blanco. Sí. ¿Ok? Vamos, Mimi. Vamos a ponerte a trabajar. Ahí para que te vean. Si quieres, siéntate, gorda. Ok. Hay un puestito en tu hace un trabajo, tú tienes que tener paciencia otra vez. Para poner la pintura, agarra un cartel de plato para que Ok. no ensucie tu auto. Ok, vamos. Tú pinta con la esponja. Enséñales cómo. Ok, está muy bien. Y comienza por la letra. Which T. letter is this? Sí. T. Good. Yo Y yo inglés. voy a pintar esta tablita. Mamá va español y yo hablo inglés. Yes. Entonces acá estoy pintando yo. Lo único que tienen que... Yo les dije que la chalk paint pinta cualquier tipo de superficie. Esta es una tabla de picar chiquitita de plástico. Entonces lo único que tienen que hacer es pintarla. Ustedes ya pueden escoger. Yo les voy a dar una idea. Ya van a ver lo que va a salir. Y ya ustedes pueden cambiar colores. Sé tu color, tú quieres pintar las letras negras. Exacto, si te gusta el negro, ¿cierto? Ujú. Pero a mamá le gustan estos colores. ¿Mamá mía? Sí. Y así va a quedar. No, después les vamos a enseñar cómo queda. Oh, ok. Mira, se está adelantando ya. Bueno, la idea es que Tú pintaste cubran toda la tablita. como dura. No dije dura, dije cubran. Ok, Mira, esta. muy bien. Déjala esta que se vaya secando y anda pintando. ¿Qué letra es? Ey. Good job, Mimi. Ese es mi nombre, Mía. Ya. Mi nombre es M-I-E. Entonces tienes que decir las letras en inglés porque si no, no te van a entender. Oh, sí, más francés. Ok, hay que pintar. Acá ven que está cogiendo sin ningún problema en plástico. En vidrio también. Solamente necesitan darle 2 pasadas, eso sí. Pero coge muy bien. ¿Ok? Sí, también tú pintas tus manos. Tú que pegas tus manos. Y esa. Ok, déjala que seque y anda pintando la otra Wait, letra. yo voy a pintar un poquito más. Igual hay que dejar que se seque y volver a pintarla, ¿ok? Yo necesito pintar más, un poquito más, que salió marrón. Está bien, mi amor. Bueno, Ok. pero todavía va a salir bien. Entonces, esa ya está. Aquí, letter E. Muy bien. Ok. Acá se me cayó una pelucita. La levanto con el pincel. Para que quede todo bien prolijo. Ok, ahí lo voy a dejar yo que seque un poco para con mucho cuidado
darle la segunda capa. Yo estoy trabajando con chalk paint, Mía está trabajando con acrílicos. Los acrílicos van a secar muy rápido y sin ningún problema. No necesita mucho tiempo el acrílico. El chalk paint sí, pero yo me voy a ayudar esta vez con un poquito de la secadora y con mucho cuidado le voy a poner la segunda capa. ¿Ok? Bueno, Mía ha comenzado a darle la segunda mano a las letras con blanco. ¿Ok? Y ahora yo acá les voy a enseñar, yo ya le di 2 manos de pintura a las tablitas plásticas y le he pasado un barniz. ¿Qué barniz uso? Este de acá. Este es que venden acá. Pero en otra parte tendrían que ver qué barniz. ¿Ok? Me gusta que quede mate porque lo que es la pintura chalk paint, el truco de esta pintura, no el truco, la forma de que quede realmente esa pintura es que quede así, sin brillo. Entonces siempre compro barniz mate, que no tenga brillo. Ahora lo que voy a hacer es, necesito soga. Para esto, ¿qué estamos haciendo? Estamos haciendo unos cuadritos para la cocina. Del estilo que me gusta, farmhouse. Mira, ya quedó. Ok, van a darle unas vueltas con soga. Ya quedó. ¿Sí? Sí. En la parte de arriba, ahí vamos. También rodeados, también sollados, ¿Qué, mi amor? también sollados. No, los costados ya no. Ah, Ok, entonces con la ayuda de la pistola de silicona van Tan- ajustando tú la tejitas soguita. muy colado. Se me puede quemar. Ok, unas vueltas. ¿Cuántas? Las que ustedes desean. Ok, yo le estoy haciendo unas 5 vueltas, a ver si se ve. Un par más, parece, para que quede más. Ok, perfecto, así me gusta. Donde ustedes decidan, ya lo que tienen que hacer es cortar todo atrás de la tablita para que todos los acabados no se vean y quede esto bien prolijo. Ahí, perfecto. Ok, así les está quedando hasta ahora la soguita, el color entero. Ahora con la misma soguita vamos a hacer un lazo. Yo me ayudo de mis 4 dedos, pongo este pasando el segundo dedo y le voy a dar unas 4 vueltas. 3, 4 vueltas. Y igual que pase la soga hasta el tercer dedo para que sean las vueltas. Ya yo terminé esas letras. Mira. Muy bien, ahora vamos a ponerlas a secar o ahorita con la secadora. Y lo que hacen, igual, silicón, bueno, la silicona con la pistola. Yo lo corté, pero realmente no se corta, ahí mismo se puede enganchar. Pero igual, le dan unas 3 vueltitas para ajustar ese lacito que ha salido. Y ahí cortan la soga, cuidado, mírala con la tijera. ¿Ya terminaste de pintar? ¿Lo ves? Ya hasta que se seca. Fíjate bien si ha quedado una parte que no está bien hecha. ¿Ok? Quedó bien. Y acá les quedó el lacito. ¿Ok? Les explico. No tiene que quedar así todo perfecto. ¿Ok? En la parte de atrás le echan igual silicona y lo pegan. ¿Ok? Y ahora vamos a esperar que sequen las letras de Mía. Voy a hacer la tercera tabla. Ok, ya. Acá ya adelanté con otra. Me faltan para la palabra IT, me falta una más. Tengo que agradecer a mi pequeña ayudante de hoy día que me ayuda a pintar las letras de color blanco. Gracias. De nada. ¿Otro día vas a volver a ayudarme a hacer otro? ¿Sí? Cabezona. Cabezona hoy. Bueno, lo que estoy haciendo ahora es pintamos 3 tablas. ¿Ok? Ahí están. Les estoy pegando las letras para que nos quede la palabra IT. Yo tengo un pegamento que Especial. pega de todo y lo único que hacen es, previamente tienen que ver exactamente la altura y todo. Yo más o menos medí y vamos a bajar acá para que vean.
calculan más o menos cómo están En los el medio. otros y lo dejan secar. Yo acá les voy a dar la vuelta para que lo vean. No sé si se ve ahí. Mira, levanta esta de acá así un poquito para que lo puedan ver. Eat. Eat. Espero que les guste este tutorial. Voy a regresar con otro, ya saben cómo hacerlo. Pueden variarlo, pueden, no sé, ya les estoy dando una idea, el uso que yo les voy a dar, pero ustedes pueden cambiarlo a lo que más les guste, ¿no? Pueden ponerle home, pueden ponerle, no sé, infinidad de mensajes o letras, palabras. ¿Ok? Espero que les guste y que lo hagan. Acá Mía se despide. Con nuestro tutorial, ¿sí? Sí. En YouTube como Mía. And me. Also like TikTok video. To keep it in TikTok video. Papa. Y en Instagram. And corazones. Bye. Gracias. Bye.